Bos juga di sampingnya Mas ya, ikut seremoninya dari Galungan. Keren. Orang-orang, wah hemat sekali. Orang-orangnya ada di sini nih, belakang sini. Wah, ini bos ini. Itu dia bos. Big boss. Bosnya bos. Bosnya bos. Jumpa lagi dengan Paman Eman. Hari ini saya mau ke tempat upacara di sana, di tempat upacara orang Hindu, karena hari ini hari raya Galungan. Jadi sebelum saya mau ngucapin selamat hari raya Galungan buat seluruh umat Hindu. Mas, kayaknya makanannya enak-enak ini. Aku suka makanan. Bos juga di sampingnya Mas ya, ikut seremoninya dari Galungan. Keren. Orang-orang, wah hemat sekali. Orang-orangnya ada di sini nih, belakang sini. Wah, ini bos ini. Itu dia bos. Big boss. Bosnya bos. Bosnya bos. Jangan lupa ya, subscribe, like, comment, and share ya. Dan jangan lupa nyalain lonceng juga biar dapat notifikasi video-video terbaru dari Paman Eman. Ini bersama Mas Jujur. Wah, ini babi gulingnya.